Apa tanggungjawab awak sebagai suami, Pak? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatikum. Wazaud, dan suami ra'in fi baiti ahli. Awak sebagai suami punya tanggungjawab di rumah tangga. Kalau awak di rumah tangga tidak elok, Pak, tu ingin lawak menjadi pemimpin, Pak, tidak bakal baik, Pak. Tandanya pemimpin yang elok tu, Pak, di rumah tangga nu elok, Pak. Nu berpijak di situ, Pak. Di dalam rumah tu ada bini awak, ada rumah, ada anak, ada kebutuhan. Kalau awak anda hati-hati, maka awak nanti bisa jatuh di dalam rumah tangga, Pak. Akhirnya apa? Tanggungjawab awak sembahyang tertolak, dosa banyak di rumah tangga, maka solat ini tidak diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala, artinya tidak diterima Allah, na'udzubillah min zalik. Pertama, tanggungjawab awak sebagai suami hifzuddin, menjaga agama, uang rumah awak, Pak. Bini awak kalau indak pandai sembahyang, awak yang maju sembahyang. Kalau nyo ndak pandai mengaji, awak majunya mengaji, Pak. Anak kalau ndak pandai mengaji, awak maju mengaji. Kalau ndak dionton ke musajid, dibiayai biaya mengaji, Pak. Tu tanggungjawab awak sebagai suami. Ketika dulu awak kan menikah, tengok elok-elok. Tungkahu al-mar'ah, perempuan tu, apa dasar anda dulu menikahinya? Li jamalihaka, dek sebab ajak inyokah? Li hasbiha, dek kerana beliau ko orang bangsawan kah? Li malihakah, atau kerana hartanya kah? Walidiniha, kerana agamanya kah? Maka kata Nabi, pasfar zatiddin, maka pilih yang bagus agamanya. Kalau tidak, awak tanggungjawab, Pak. Kalau indak memiliki agama yang bagus, bini nan awak nikahkan ko, Pak Bapak, maka awak yang mendidiknya. Kalau tidak, nanti tanggungjawab. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Ada orang mengatakan, Pak Bapak, ustaz-ustaz yang lain mengatakan qawwam itu pemimpin. Sebetulnya bukan pemimpin artinya, Pak. Kalau ambo togak kini, Pak, qiyam namanya, Pak. Jadi kalau qawwam memiliki, Pak, kemampuan. Jadi laki-laki terhadap perempuan tu harus qawwam, punya kreatif, punya sikap jiwa pemimpin, punya daya pikir, disimpulkan dalam kata-kata qawwam. Jadi awak ini harus qawwam, Pak. Kalau awak menikahi perempuan dulu tak pakai jilbab, maka awak yang mendidiknya pakai jilbab. Kalau dulunya tak faham dengan apa yang dia lakukan di dalam agama, kasih dia pendidikan. Itu tanggungjawab awak. Kalau nak, nanti awak yang menanggung dosa, Pak. Yang kedua, tanggungjawab awak sebagai laki-laki di dalam rumah tangga yang disebut dengan suami hifzu al-aqli, menjaga otak, kecerdasan. Ada sebagian orang, bapak-bapak, calon istrinya disekolahkan, anaknya disekolahkan, tak apa-apa. Kalau suami orang kaya, tu makanya bapak-bapak, uang rumah tu harus awak agih inyo semacam nasihat-nasihat, selalu menambah khazanah beliau. Maka awak sebagai suami yang punya tanggungjawab. Tu makanya bapak, ibu-ibu, kalau awak berhubungan badan di bulan suci Ramadan, yang perempuan tak wajib membayar kafarat, yang wajib tu awak sebagai suami. Begitu cara hukum fikih. Artinya tanggungjawab terpulang kepada suami. Yang ketiga, menjaga hifzul mal, menjaga harta, menjaga yang dalam konteks ini adalah biaya hidup. Awak menanggung biaya hidup, Pak. Kalau ditengok kini, Pak Bapak, Ibu-ibu, sebulan itu awak menghabiskan beras itu lebih kurang 2 karung. Kalau beras itu 150.000, paling tidak 2 kantong. Lampu dibayar, air dibayar,
sampah dibayar, pakaian ibu-ibu dibelikan, sabun dibelikan, odol gigi dibelikan, pembalut perempuan dibelikan, kesehatan ditanggung, kesehatan anak, kesehatan bini awak. Kalau dikalkulasikan bapak-bapak dengan lauk pauk mungkin barangkali 5 juta Pak. Maka 5 juta itu tanggungjawab awak Pak. Tumako awak basi tingki mancai piti, bangkit pagi pulang sore. Kata Nabi, man anfaqa fi ahlihi wa waladihi fahuwa sadaqatun. Orang yang mencari nafkah untuk makan uang rumahnya Pak, bini jo anaknya, maka itu sedekah kata Nabi. Itu sedekah Pak. Awak yang magio piti ke uang rumah tu sedekah. Tapi jangan pula dipahami besok uang musajid meminta infak kepada awak, kami lah bersedekah di rumah ustaz. Bukan itu. Itu ungkapan Nabi bagaimana tanggungjawab awak di rumah tangga. Disebut dengan sedekah. Itu makanya biaya hidup tu harus ditanggung. Awak sebagai suami Pak, dan suami kikik belapik kata orang Minang. Dia gaji bekok dia gen ke uang rumah dikali-kali per minggu Pak. Sehingga uang rumah kau tak cukup biaya hidup. Suami pelit Pak. Itu laki kikik belapik kata orang Minang. Tak bisa jadi laki tu. Ini tanggungjawab enggak ada. Ini tanggungjawab awak sebagai suami Pak. Bajunya dibelikan, sandal dibelikan, ibu tinggal minta pada suami. Kalau tidak ada piti itu lain persoalan. Yang pasti tanggungjawab biaya awak yang menanggung sebagai suami. Keempat, lihibzi nasbiha, menjaga keturunan. Wa alal maulud lahu rizquhunna wa kiswatuhunna. Anak yang lahir, keturunan yang muncul di dalam rumah tangga itu tanggungjawab bapaknya. Khitannya, bajunya, biaya obat. Yang pokok awak bertanggungjawab Pak. Menikah kau tidak cukup dengan akad saja Pak. Ada yang lebih besar tanggungjawab. Ini ada orang bacokak ke bacokak, tolak dia cerai Pak. Talak cerai. Gara-gara itu anak yang terbunuh Pak. Yang bacokak apa jua mak, tapi anak yang kanai bunuh Pak. Na'udzubillah min zalik. Tidak memahami hukum keluarga Pak. Tanggungjawab dalam agama menjaga keturunan. La ilaha illallah. Jadi semoga awak termasuk orang-orang yang amanah. Itu yang berkatuan tadi Pak. Apa diantaranya yang paling awak takuti Pak? Nanti di akhirat tu mungkin awak banyak bersidang bukan dengan orang lain Pak. Mungkin juga awak sendiri Pak. Awak juga anak, juga isteri. Tanggungjawab awak yang dilalaikan, na'udzubillahi min zalik. Yang terakhir, lihibzi an-nafsi, menjaga nyawa Pak. Awak tidak boleh meninju perempuan Pak. Jadi isteri lo ditinju Pak. Apalah tenaganya. Iko ada apa-apa nyo tinju perempuan tu Pak. Nyo sipak. Kan ada kasus sekarang banyak. Na'udzubillah. Ini 5 pokok dalam agama yang menjadi tanggungjawab awak.